Nĩna wĩkwatyo mũsyaĩĩsya kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tĩ wa katatũ wa matukũ 15 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ 2022. Maũvoo ala tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩvo kwĩkũnĩa maleve kwa ngwatanĩo kĩvathũkany'o, ene nthĩ kũendeea kũteta kumanwa na ngalama ya thayũ kũng'aĩa. Ĩndĩ eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũsyĩma Ũkambanĩ, ũngĩ nakw'o Kenya Kwanza yĩvaasya Akisii. Mawakili ma kũtetea Sonko kwasya nzama ya ũsakũani na mĩvaka ta yeekie makosa. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na tikiti wa Wiper kwasya kĩvĩla kĩu akakyosa ta simũ. Ene nthĩ kũendeea na kũteta kumanwa kwa kũng'aĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo. Wĩthĩwa nakwa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nũkwĩtha aitũalyũla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa no ũtũkwatie Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Ũtũmani mũkuvĩ no tũtũmĩe kwa namba ya 23915. Ndiĩkwatie tũkũtambany'a ĩmwe nginya mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩyatwaĩsya ndambũka yayo ĩngĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kĩeleelonĩ kya kwĩvaasya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata kw'oko mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩonĩ ĩsu, Raila Odinga. Vala aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Mutha na Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, Raila waweta kana nũkũsukumĩa silikalĩ kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ũvungũlu wa mũuo mũvakanĩ kauntinĩ ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River, vala vethĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na aithi ma mbaĩ ya Kĩsomali kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River. Raila nĩwaweta kana anyuvwa matukũ 9 akaĩkĩĩthya mũo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kwaĩlangya malelũ. O kavindanĩ kau, Raila nĩwaweta kana ngavana wa oyu wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu nũkũendeea kũthũkũma nake silikalĩnĩ ya ĩũlũ. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Ngwatanĩo Azimio One Kenya Alliance nĩyatwaĩsye ũteti wayo kauntinĩ ya Kitui kĩthitonĩ kya kwĩvaasya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ, Raila Odinga, ũla watongoanĩsye na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba e vo mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu na mũnyanya wa Makueni Professor Kivutha Kibwana, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Okiya Wambua na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu, vala Raila eneena na ene nthĩ sokonĩ wa Mutha ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo, waweta ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe katĩ wa ene nthĩ ma Mutha na aithi ma mbaĩ ya Kĩsomali kuma kaunti mũtũi ya Tana River nĩũvika mũthya kwa kwaka kambi ya ita mũvakanĩ wa kaunti ii syelĩ. Sasa tutatoboa hii mpaka ili watu waweze kutembea mpaka huko chini. Sawa sawa? Pili, vile mmeuliza, mnataka kambi ya GSU ilete hapa karibu. Na hakika tukitengeneza barabara hiyo, hali ya kutokuwa na usalama itakwisha. Lakini kwa sababu ya kuhakikishia hakuna mhalifu yeyote ambaye anakuja hapa, tutaweka kambi ya GSU hapa hapa. Raila nĩwaweta ũsu ũtongoi wa nthĩ ĩĩ akaĩkĩĩthya mũo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩwathela na kũnengane lĩu wa mwolyo ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa na kwĩkĩĩthya malelũ nĩmaĩlangywa kwa iwango sya ĩũlũ. Shida wanalia tena ni mambo ya maji. Najua hata hapa vile vile kuna shida ya maji, sio? Maji ni uhai. Bila maji hakuna maisha. Sawa sawa? Kwa hiyo hii tutaweka kwenye kipaumbele kabisa. Mambo ya maji ije karibu pale wananchi wanaishi, ili wakina mama, watoto wasihangaike kwenda mahali mbali sana kwenda kutafuta maji. Alafu wakimaliza masomo, watapata kazi sawa sawa. Pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri, ili kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ni kazi, ni kazi. Unataka kusukuma wheelbarrow? O kavindanĩ kau, Raila Odinga nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu nĩwaĩle kumya masemba ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui, kwa kĩla Raila waweta kana nũkwendeew'a mũno kũthũkũma nake silikalĩnĩ ya ĩũlũ. Tutaimarisha kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa mia, 35%. Itatoka juu na kuja hapa chini. Ni hiyo itawezesha serikali ya kaunti hapa, hiyo mtu ambaye nyinyi mtachagua, nyinyi ndio mnajua. Kama itakuwa ni Malombe, kama itakuwa ni Musila, hata kama itakuwa ni mama, mimi nataka kutoa hapa nipeleke Nairobi. Raila nthĩnĩ wa ndambũka yake nĩwatwaisye sokonĩ wa Motha na Mũtomo ila syĩ Kitui kya Ĩtheo, sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui na kwa Vonza ila Kitui Rural, na kũya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ vala atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala metambanĩtye nake mathingĩlĩla vata wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. Shida za watu wa Motha ni mambo ya insecurity, na juzi walilete, President Uhuru Kenyatta ameleta KDF officers tuka set up, they are setting up a camp here ili mambo ya insecurity iishe once and for all. Ona twasinda na Raila na Martha, mwone Mũtomo kwambĩa kwĩkala ũndũ ũngĩ nũndũ thĩna witũ nĩ kĩw'ũ. Mimi nawaomba kĩndũ kĩtawa Kamii, ethĩwa nĩ kaunti ya Kalonzo Musyoka vala ũsyaĩwe. Ala makwasya Kamii twĩkenda kuovoa kwa kũkw'a. Nake Mwandu Martha Karua, na ũla ũnanyuvĩtwe e mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwatwaisye ũteti wa kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance kũya Kerugoya, vala waweta ena mũĩkĩĩo nĩmakwosa ũtongoi kuma kũla kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta matukũ 9 ma mwei wa 8, vala wamenda ene nthĩ kũnyuva atongoi ala mena kĩeleelo kĩseo, aiathana kũkitana vanene na maũndũ ma ũlũsani. Kila mpango kwa serikali inahitaji pesa. Ile uporaji iko Kenya siku ya leo, ile matumishi baya ya pesa za umma na wizi tupu, isipokomeshwa, hiyo maneno yote haiwezi endelea. Nĩtwanyitanĩra? Tu wapinzani wetu, niko na ujumbe. Tukisema tutapambana na ufisadi, wacha kufikiria ni wewe tunasema. Karua nĩwaweta kana makaĩkĩĩthya nĩ kwongelwa mbesa silikalĩnĩ sya mũtiũko na kũkĩlya maũndũ ma ũiiti va nthĩ ya Kenya. Karua ekwatiswe kũtwaĩĩsya ndambũka sya ũteti kũya kauntinĩ ya Kirinyaga na Embu. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nakw'o, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwatwaĩsya ũteti wa kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Kisii, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake wavũthĩĩsya ũneeni wa mũtongoi wa Azimio One Kenya Raila Odinga ĩũlũ wa ngũa sya mĩtumba, nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Alfred Mutua aitwaĩsya ndambũka ya kũsesenga ene nthĩ kũkwata mbau ũteti wa Kenya Kwanza kauntinĩ ya Makueni, vala waweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza noyo ĩtonya kũtethya mwene nthĩ. Joseph Kitheka nũkũtũvuvĩa vilingi witũ. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio oka kũtambũka kauntinĩ ya Kisii mĩthenya mĩvũthũ, nake William Ruto na ĩkundi yake ya Kenya Kwanza nĩmatambũka ĩngĩ kauntinĩ ĩsu, angalau kũendeea kũmesũva ene nthĩ asu kũendeea kũmakwata mbau ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Iko na watu wako na kiburi mingi na madharau mingi. Ruto aineena ovie vaasa ĩvango ya kwĩsong'oa kwa kula, aiweta vai kĩndũ kĩtawa deep state vaa Kenya. Alishindana na Moi, si ndio? Kitendawili akashindana na Kibaki. Kitendawili akashindana na Uhuru. Nyinyi mkipima, Kitendawili anawezana na huyu hustler kweli mkiona? Tumewashinda na mbinu zote. Hawana ajenda, sera yao ni mbaya, wanataka kufunga mtumba, wamefunga kampuni ya Keroche, wanataka kufunga kanisa, wako na shida na sadaka. Ati sasa wamekosa ajenda, ati wamebakia na mambo mawili. Wanatengeneza opinion poll, ati alafu wanasema ati wako na kitu inaitwa deep state, ati na system, ati hata nyinyi mkinipigia kura ati wataiba. Sasa nyinyi watu wa Bonchari, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nikisimama hapa mimi ndio deputy president ya Republic of Kenya? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, iko deep state ambayo mimi sijui kama deputy president? No ta ĩngĩ, ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno, aiweta moselela ũtongoi nĩmekũtheesya ngalama ya syĩndũ, angalau kũokoa maisha ma Mũkenya. Bei ya vyakula imepanda, ni kweli ama si kweli? Lazima, kwa vyovyote, lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Wananchi wengi wanalala njaa. Wananchi wengi hawana vile ya kulisha familia zao. Na matatizo yetu kubwa ni kwamba kuna watu wanajiita viongozi, hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti, na hawajawahi kutembea mguu tupu, hawaelewi kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta ajira ni nini. Mwaka huu, mimi nawauliza watu wa Bonchari kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Nake mũnyanya wa ANC Musalia Mudavadi nũtũla mũtĩ Raila kwa kwenda ũvinga viasala wa mĩtumba, aiweta ũsu tawe viasala ũla mũnene vaa Kenya. Yeye anavaa suti ya kutoka London, anasema afunge mitumba. Anataka wewe utembee uchi? Imagine. Mũsumbĩ aitwa ũũ? William Ruto. Kavindanĩ kau nake ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwatongoesye atongoi angĩ ma Kenya Kwanza, evo spika wa mbunge nene Justin Muturi, kũendeea kwĩvaasya ekali ma Makueni, vala Mutua aineena watavya mbaĩ ya Mũkamba ĩvingũe metho, na ĩyeka ũkengwa, aiweta ta vate kĩndũ mbaĩ ĩkakwata ungu wa Azimio la Umoja One Kenya. Ukambani alikuwa anapata nearly 99%. Yu tũnje vaa Mutua, nĩtĩtye kula, poll ila syĩkiwe tĩkie ti 50-50. Ruto ena 50%, Raila ena 50%. Huyu mzee kura atatoa wapi? Kumpigia huyu mzee wetu wa kitendawili, kupigia Azimio, hakuna jambo litabadilika. Itakuwa ni wale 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 watu wamekuwa kwa serikali wakiendelea kuwa kwa serikali. Ĩla wasakũĩa mũndũ, mũndũ ũsu ĩ loyal kwaku. Lakini ĩla waethĩwa mũndũ atonyeleelw'e mũtĩnĩ, nĩ loyal kwa mũndũ ũla wamũtonyeleelya mũtĩnĩ. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Mawakili ma ũla waĩ ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩmaleana na manyungunyĩsyo onthe ala ovisi mũnene wa ũnyuvani Mombasa mananenganie kavindanĩ ka kũlea kũmũvĩtũkĩthya Sonko kũkitĩa ũngavana wa Mombasa kyumwanĩ kĩvĩtũku. Matongoew'e nĩ Winfred Nyamu, Dan Maanzo na John Aminwa nĩmatavya koti wĩ mwanya wa IEBC wa kũthũima makoani ma ũnyuvani kana nĩmanaendie ũtee na mĩao kũmũvata Sonko mwanya wa kũkitĩa ũngavana kwa kũatĩĩa ũtw'ĩo wa mwene kĩvĩla Wafula Chebukati w'oka. O na ũu wĩ o vo, mawakili ma ovisaa mũnene wa ũnyuvani Mombasa mayĩtetea nĩmaweta mena itumi mbĩanu kũmũsiĩĩa Sonko, na mũno ũw'o wa kana Sonko nĩwang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ ta ngavana nĩ mbunge ya kaunti ya Ilovi. Ĩkoani yĩĩ yĩkwatĩw'a kũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ. Mike Mbuvi Sonko na ũla ũkũmantha ũngavana wa kaunti ya Mombasa na tikiti wa Wiper kwĩsĩla kwa mawakili make nĩwathingĩlĩla mbee wa IEBC kana ovisaa woo mũnene wa ũnyuvani kũya Mombasa ndanaĩ na kĩtumi o na kĩmwe kĩanĩu kũlea kũmũvĩtũkĩthya kyumwanĩ kĩvĩtu. Maiweta ũneeni wa Chebukati wa kũmũsiĩĩa Sonko kũkitĩa ũngavana waĩ mũvĩtũke nĩ ĩvinda ĩtina wa kũũngamw'a nĩ koti wa ĩũlũ. CRO was just excitedly bent on disqualifying the interested party out of malice. So you're saying the returning officer had a predetermined result? Yes. That's what you're saying in short. Fixed mind. Koti nĩyenda wokili wa mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo, EACC, kũelesya Sonko itumi sya kũleana na ĩsyĩtwa yake o na ĩtina wa kwĩthĩwa vau ĩtinanĩ EACC yanenganĩte lingilia kwa nzama ya IEBC ĩtumbĩthye ĩsyĩtwa ya Sonko listinĩ ya ateti ala me ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Mr. Nyamu, did IEBC do a list to the returning officers? And if it did, list of aspirants to returning officers? Yes. It did. Was Sonko's name there? It was there. It was there. Actually, okay. It had been gazetted. There's a gazette notice. IEBC disagrees because just like EACC is independent, IEBC has an argument that it is also independent. Mawokili ma Sonko meweta katĩ wa maũnyungunyĩsyo onthe ala mavikĩtw'e mbee wa koti, vai ũndũ Sonko ũtonya kũũngamw'a kũkitĩa ũngavana wa Mombasa ethĩwa mbee ĩkoani ĩla yĩ mbee wa Supreme Court ya kũleana na kũvetangwa kĩvĩlanĩ yĩinamba kũthela, ũtw'ĩo wake ũyĩkwatĩw'a kumw'a kwĩ ũnĩ. That the people of Mombasa, just like every other Kenyan, have an inalienable right to choose freely and be represented by a leader of their choice. Ũndũ wĩ o vo nĩ ũvuũkyo kwa mũteti wa ũngavana vaa Ilovi ngwatanĩonĩ ya Azimio, Polycarp Igathe, ĩtina wa koti kwĩkya ĩtheka ĩkoani ya kũleana na kũvĩtũkĩthw'a kwake. Ũtanu ta ũũ ĩngĩ nĩ kwa mũkitĩ wa ũngavana Murang'a na tikiti wa UDA, Seneta Irungu Kang'ata, ĩtina wa koti kũweta vai kĩtumi kya kũmũsiĩĩa ayũkitĩa ũngavana ũũ kĩnanenganwa kĩanĩu. Ateo kwa mũteti wa ũngavana na UDA vaa Ilovi, Seneta Johnson Sakaja, vena kĩo. Nzama ya kũthũima kĩsomo kya ĩũlũ yeekya ĩtheka degree yake kuma Team University ya Uganda. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ya Kitui, Julius Malombe, na ĩngĩ ũkũkitĩa kĩvĩla kĩu na tikiti wa Wiper, nĩwamũtavya mũvinzani wake Kĩema Kilonzo kũeka kwananga ĩvinda ayĩtetea kũla kwĩ nzama ya mĩvaka na ũsakũani ya IEBC. Ayasya ona ketha nũnanengiwe tikiti wa kyama kya Wiper, ndesa ũkyona. Malombe eneeneaa ndeto isu sokonĩ wa Waita ĩvindanĩ yĩla ũkwĩkũnĩa maleve. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũũ wa mbee wa kaunti ya Kitui amatũngĩa mũvea ekali aa ma Waita na Kitui kwa vamwe nũndũ wa kũmũkũnĩa kura sya mũthũngũlũlo ĩtina wa ũtw'ĩo wa koti. Nĩwamwenda ũla waĩ mũyumbe wa tene wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Kĩema Kilonzo kũekana na makoani o vala kwĩsĩla kwa mũsili wa makoani wa Kĩema ũnatavisye kamitii ka kũsila makoani ka nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kana enda kura ii sya mũthũngũlũlo ĩsyokewa kũelesya kana sinatwaĩswa kwa ũw'o na haki. Kũnendie kũlika ũkola wa nomination wa kyama kya Wiper o mĩtũkĩ. Taliki 5 mũtaviswe taliki 4 ũtukũ, kana 5 mũkyamũkĩĩa, kana nĩmwaĩlĩte kũi kũnthũngũlũla vaya Mwingi Town. Mũnathi kwa wingĩ mũno mwakũna kula. Nĩ mũvea mũno, wose mũvea wakwa na kula syonthe ila syakũniwe Kitui County. Nyie noosie 9892 nĩasya. Nake Kĩema wa Kĩlonzo akwata kula 80. Malombe nĩwamwenda Kĩema kũeka kwĩnosya, akũelesya kana ona anengwa tikiti ũũ wa kyama kya Wiper no wĩa wa mana. Asyai Kĩema wa Kĩlonzo, kinyũkĩa andũ ma Kitui kĩsando, ona wanewe certificate ĩsu ya Wiper wĩsa kwĩthĩa nĩ ta ĩthangũ yekw'a katĩ ka kyoonĩ. Ĩngĩ nĩwamenda avinzani make matwaĩsye ũteti wa maendeeo na ti ndeto nzei ite na meka. Kũũngama ũkyasya nyie nĩngwenda kũtw'ĩka ngavana nĩnĩsakũe, waĩlĩte kwamba ũtonya nũndũ ndũnasyawa ĩyoo na ndũnauma sukulu ĩyoo. Ĩla wathũkũmie myaka ĩsu ũthũkũmĩte, ũtonany'a kwonany'a kyaũ weekie andũ? Ĩla yĩtawa na Asũngũ performance track record. Record yaku yonany'a kyaũ? Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Waita Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngewa ĩsu ya kuma Kitui nĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo mũnini, ĩndĩ ndũkathi vaasa mũsyaĩĩsya, nĩngũsyokethya o ĩngĩ na maũvoo angĩ maingĩ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Hello, wĩ mũseo? Nĩ mũvea nũndũ wa ũngũnĩa. Anyanya mekaa ũu. Ũndũ nĩlea kwosa simũ ĩno nĩngũkũnĩa. Na ũndũ nĩũlwa nĩũkũkũnĩa, Ndũmĩe SMS nĩngũtũngĩthya. Athimwa mũno mũnyanyawa. Kũkwata nĩngũkũnĩa ata Skiza tune yaku? Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600252 na ũitũma kwa 811. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩna ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twendee na kũtambany'a ĩmwe nginya mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Atongoi na ateti nĩmendeka meyumĩlye kwa kũtetea mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yambatĩte mũno kumanwa na thooa wa mauta wĩ ĩũlũ, vala kwĩoo thooa ũsu ũvikie na kwambata ĩngĩ kwa silingi 9 kwa mauta onthe. Ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ meiweta kana atongoi aa kwa oyu masembanĩtye na maũndũ moo ene na kũlwa nĩ mwene nthĩ ũla ũmakũnĩaa kura, vala yu ene nthĩ aingĩ matena wa kwĩka, o tondũ Boni Mũtisya ũkũtũelesya. Ve myei kauta mwene nthĩ nake nũendee na ũvinyĩĩka na kũkwatwa nĩ mokũlyo maingĩ na kĩũyũ kũkonany'a kwambata kwa mathooa ma mauta na ala methĩwe maongeleka o kavinda kwa kavinda na kũtia mwene nthĩ e mũvinyĩĩe nĩ maũndũ ma kĩũkwati. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Tala nĩmeelesya kana ve na thĩna mũnene nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Aingĩ moo kwĩthĩwa maitelemanga mũno na kwambĩĩsya kwota mateũlilikanwa nthĩnĩ wa maũndũ moo ala methĩawa maitwaĩĩsya kĩla mũthenya. Na ũyĩsa ĩthĩa mauta mambatĩte na rate yĩ ĩũlũ, kũmaanisha ithyĩ ananchi ma kawaida ti ta twĩ value kũũ Kenya ĩĩ yitũ. Ithyĩ twĩ avinyĩĩku mũno nũndũ thooa wa mauta twĩw'a wambatie. Yu silikalĩ ĩĩ yĩkw'o yĩnatwĩte nĩ kũtwololoesya maũndũ na yu tĩkĩtaĩw'a kũsaanĩsye twĩ avinyĩĩe mũno. No kũkũnana na maisha kũu tũyũkũlya silikalĩ ĩĩ yĩkw'o ĩmanye ũndũ ĩkũtũokolea nũndũ twĩ avinyĩĩe. Mathooa ma mauta mavikĩe na kwambata namo maũndũ ala angĩ onthe mekwatĩwe kwambata, na aingĩ ma ene nthĩ na mũno ala me ngalĩkonĩ ya ũkui mena wia kwambatya mathooa ma ngalĩ o vamwe na maũndũ ala angĩ, na kũvikĩa na kwasya akua kana wĩa woo naw'o kũvikĩa na ũtheea. Nasisya ndikwona ve kĩndũ kĩ mũtaa. Uchumi ũkĩtĩte ũng'aĩa vandũ va ũtheea. Kwoou ndikwona kĩndũ nyie kĩ mũtaa. Nĩtakwa nũkw'a nĩ mũvinyĩĩe. Ndyĩsĩ kana angĩ mew'a me avinyĩĩe ũu. Nũndũ ĩla twaisye tũmanthĩwe ũndũ uchumi ũvangwa, tũtonya vangĩwa uchumi tũketha twĩ mbee. Na tũmota twingĩ vaa ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩ twa loni, na twingĩ nĩtwaandĩkwa. Na kwa mũthenya ona ndwĩa customer ongele silingi ona ĩmwe, ona ndũmwĩa ongele 10, ndongela. Yu tũyũkũlya mũsumbĩ, mauta mambata ĩ, ithyĩ twĩsaĩka ata? Ithyĩ wananchi wa uchumi ũũ wa nthĩ. Aya, kĩngĩ. Twĩ ĩvindanĩ ya ũteti na kũnyuva atongoi kĩla aingĩ ma ene nthĩ maendee na ũkũlya nĩ ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kũsakũa atongoi matonya ũmalilikana, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ mwene nthĩ ũvinyĩĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati na maũndũ namo maendee na kweta. Kethwa ve mũndũ kũu Ũkambanĩ kwaĩka accident kana kwĩ kathĩna na ndaavika vo, ũsu nĩ wake yu, amũtethisye na kyaũ? Mũkakilasya myaka yathela mũkanengawa mauta ma kĩlũmo. Mũndũ akaikala kũya na mũka maĩya na ananae, na ĩsa ũmũnenga ala tũvesa twenyu mwoyie kana maĩvawa, mũsyoke mũkũnĩe kula. Mwĩtwona thĩna myaka yĩana? Myaka 10 twekalaa Kamba tũte kĩndũ twĩkwa nĩ silikalĩ. Tũte silikalĩnĩ. Sisyai andũ ala matonya ũmũtwaa silikalĩ na mwĩkala silikalĩnĩ na makamũtethya. Mũndũ asakũawa atũtethye, through kwĩsĩla malelũ, kwĩsĩla kĩw'ũ, kwĩsĩla lĩu, kwĩsĩla mĩũnda, kwĩsĩla whatever. Yu syĩndũ ivandiwe nginya, ona kau ivandiwe wesa ĩthĩa atĩ ũũ ũndũ ũmwe namo ĩ. Yu kena teananw'a ĩ, kawĩla kaku no ka silingi 10, na we na 10,000. Kwamba ũndavya ĩ, we wia atĩ ĩvaithye. Wona ndunia, mũndũ vandie ndunia nĩ nthelu. Vilingi wa mavuku ma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu, mwene nthĩ ũsu yasya kana wona mũndũ ũvandie ndunia nĩ nthelu, na ĩndĩ nĩtũkwĩyũmĩanĩsya o kũilyĩ ũu. Ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ya ũtetea aini vaa Kenya, MCSK, Ezekiel Mutua, nĩwenda ene kũndũ kwa kwĩtanĩthya, na mũno ala matũmĩaa mbathi kũĩva license. Ndaweta kana aini aingĩ maendee na ũthĩna mũno me ũkyanĩ wa kĩtai, o na kũtw'ĩka mbathi syoo nĩsinĩthaw'a mũno. Ezekiel Mutua eneenaa kavindanĩ kala weethĩwa na kĩkalo na ene syanda Ũkambanĩ wa Mwala. Daniel Mwongela no kũtũvuvĩa ũvilingi. Avisa mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea aini vaa nthĩ ya Kenya, Ezekiel Mutua, ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na ene syanda kĩvathũkany'o na ene viasala Ũkamba wa Mwala, nĩwaelesya kana aini aingĩ maendee na ũnyamaa mũno na kũtw'ĩka mbathi syoo nĩsyĩsĩkĩe mũno, vala waelesya kana kyu kyumanĩtwe na ene viasala, ũndũ ũmwe na kũndũ kwa kwĩtanĩthya kwĩthĩwa mataĩvĩte koti ũla waĩlĩte. Aini maitũ ta Mercy Masika, aini maitũ ta Willy Paul, ta Bahati, maĩle ĩtha me billionaires. Lakini mbathi syoo sinawa kĩla vandũ, katika matatũ, katika kĩla vandũ. Na wĩthĩa mũndũ ndena kĩndũ. Na yu nũndũ wa kĩtumi kĩu twasya no nginya tũlikye polisi, nũndũ polisi ĩmo ma enforce mĩao. Katiba yitũ section 40 subsection 5 yasĩtye the government has an obligation, the state has an obligation to protect the intellectual property rights of its citizens. Yu Ezekiel eenda atandĩthya ala matũmĩaa mbathi nthĩnĩ wa ũtandĩthya woo kũĩva mbesa isu, o ũndũ ũmwe na ene matatũ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aini vaa nthĩ ya Kenya mainaendeea na kwĩkala ũkyanĩ vandũ va kweteela mese kwingĩĩw'a. Atwĩũkĩte kana wĩthĩe twaeleanwa, nĩ kana wĩthĩe andũ nĩmakũlya makũlyo, wĩthĩe tũinathi ũkwata andũ kĩtumbo, nũndũ no ũseo kũelesya ananchi, na tondũ andũ ma biashara naseo kwitũ ti adui maitũ, nĩ andũ twenda tũthũkũme namo. O na anasiasa ala meũtũmĩa mbathi katika kambeini syoo, nĩmesĩ, nĩmaĩle ũmanya kana mbathi isu meũtũmĩa maĩle kũĩvĩa, na ve license syoo. Nĩ o mĩtũkĩ nĩtũũsielesya nesa, na ĩtũmaandĩkĩte aingĩ tũkamanenga invoice, lakini tũ expect andũ maĩve, maiketeele moke ũkwatwa ĩ polisi. Na mũthya, Ezekiel nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ateti ala meũtũmĩa mbathi kwĩkũnĩa maleve. Ndaelesya kana mavinda kũthi ala angĩ nĩmethĩĩtwe maitũmĩa mbathi kwĩkũnĩa maleve, o kavindanĩ kala ene mbathi isu methĩĩtwe mateũtetheka o na vanini. Tumepata hii utaratibu, tutaenda kwao. Yule ambaye hatakuwa amelipa kwa wakati ule umepeanwa, kwa maana invoice yetu iko na notice, grace period ya 1 month. Sasa tutaanza kuwashika. Na tumerecord wengi, hata campaign zikipita, lakini hukuwa umelipa, but you played music. If our officers have recorded that event, we'll prosecute you in court. Whether ulipita ama hukupita, lakini ulicheza muziki. Unapita hapa ukisema hupangwingwi, huo muziki ni wa memba wetu. Yu metho melekelwe kwa ene kũndũ kwa kwĩtanĩthya na ala matũmĩaa mbathi viasalanĩ syoo kũĩva mbesa ila syĩkwendeka vate kũingĩĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩkonwa na syĩko sya ũlũsani na wangangany'a vala methĩĩtwe mate kũĩva mathiĩ ala mataĩtwe nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ikundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Muhuri Khalifa, nĩ kana nĩmakwatĩte manyungunyĩsyo maingĩ, na vala kwa oyu mũtũkĩ nĩ kya wakili Lumatete Muchai, na ũla wĩthĩĩtwe ataĩvĩtwe nĩ kaunti ĩsu kuma mwakanĩ wa 2008 nginya 2020, kũlea kũĩvwa kĩmanza kya silingi milioni 126,621,590. Lina Musangi ena ĩ ngewa. Kwĩanana na mwene kĩvĩla ikundi ya Muhuri Khelef Khalifa, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ndyaamwĩva wakili Lumatete Muchai kĩmanza kya silingi milioni 126.6, ĩtina wa kũthũkũma silikalĩ ya kaunti ĩĩ kuma mwakanĩ wa 2008 nginya 2020. Hizi pesa ambazo Lumatete adai ni kazi ambaye ashafanya na anangoja malipo. Na kitu ambacho kidogo kinatushangaza kwamba hizi kesi, baadhi ya hizi kesi zimeanza kutoka mwaka 2008 mpaka leo. Kumana na manyungunyĩsyo aa kuma kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o, yuyu silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla kwĩ Gavana Ali Hassan Joho nĩyakũlw'a ĩvikĩe kũĩva ilovia ila itaĩtwe kwa mĩtũkĩ. Sisi twasema malalamishi kama haya ya ufisadi, Hassan Ali Joho lazima achukue masuhulia kwa maofisa wake ambao wa chini, na yeye lazima achunguze. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ĩĩ Hassan Joho nĩwaĩlĩte kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kwĩ maovisaa ma kaunti. Kwĩlilikanwa kana nĩwendekithisye kwĩthĩwa minista wa itheka ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya ethĩwa ĩkalika ũtongoinĩ mwainĩ wa nyanya, eweta kana nĩwaĩlĩte kũambĩĩsya kũkitana na ũlũsani nĩ kana ene nthĩ methĩwe mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wake. Twataka Hassan Ali Joho mwenyewe asimame afanye uchunguzi. Maanake asipofanya hivyo, na kama mnavyojua, Azimio limependekeza awe waziri wa mambo ya ardhi, na lazima atuoneshe kwamba akiingia kule atasimamia, atapigania mambo ya ufisadi. Lakini aanze hapa kwanza, aanze hapa. Na wale ambao wamefanya kazi wanangoja malipo, wawalipe. Na si hii kesi, imekuja kesi nyingi sana kwa watu washafanya kazi, wangoja malipo, lakini hawakulipwa. O na ũu wĩvo, nĩwaweta kana nzikaĩo syoo sya kũmũkũlya mũandĩki mũnene wa kaunti ĩĩ Job Tumbo avikĩe kũĩva mathiĩ ndaavikĩa kũĩva kũvikĩĩa yuyu. Aweta kana ve na mawokili amwe ala methĩĩtwe mayĩĩvwa vala aelesya nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na katika uchunguzi wetu umeonyesha kwamba kuna mawakili walipwa, na hili jambo ambalo likatutia joto kidogo, tukauliza kaunti kwa nini mawakili wengine walipwa na wengine wanakaa miaka hawalipwi. Mara nyingi sana tukaenda ofisini kwao tukataka kujua ili watupe majibu kutoka mwezi wa pili, na sasa tuko mwezi wa sita, lakini kaunti haikuwajibika kabisa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tĩtiana na ngewa ĩsu ya Angelina Mose, tĩsyokethye ĩngĩ Kĩsaũnĩ, vala ikundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Aki Africa yathakya ĩkoani kotinĩ wa Mombasa kũleana na mũvango wa silikalĩ wa kũnengane ũũngamĩi wa port ya Mombasa, Lamu na Kisumu kwĩ mĩvĩa ya kĩmbene, ũndũ ũla mekũteta kana nĩ ũvathũkanu na mĩao ya mwene nthĩ vaa Kenya. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, kwĩsĩla kũla kwĩ Yusuf Abubakar, na ũla nĩ board member wa wokili wa Aki Africa, nĩwonany'a mavalũa ma makontrakta katĩ wa silikalĩ na kambuni wa Mediterranean Shipping Company, na ũla ũkũkonanw'a kana port ya Kisumu, Mombasa na Lamu, na ĩla ya Shimoni kauntinĩ ya Kwale, ta ĩvangĩtwe kũũngamĩwa nĩ mũvea wa kĩmbene. 2018. Na makubaliano ambayo wamefanya ni kuikabidhi kampuni ambayo ni kampuni imesajiliwa nchi za nje, mamlaka ya kupeleka baadhi ya kazi za bandari. Sasa ajira ya bandari itakuwa haiwezi kuajiri tena, na ni kampuni binafsi ambao watakuwa wanaajiri, na kawaida hili litaathiri uandikaji wa kazi wa vijana. Na sisi tunasema kwamba hatua hiyo inaenda kinyume na katiba, inaenda kinyume na sheria, na hatuwezi kukubali kama Wakenya kunyamaza wakati mali ya umma inabadilishwa na kupeanwa katika mikono ya watu ama kampuni binafsi. Na tũithi Kangundo, ũtalo mũnene wa atwai ma tũmota kuma kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmatetheka na mavalũa ma kũmetĩkĩlya kwĩthĩwa lelũnĩ kana license, o ũndũ ũmwe na mavundĩsyo me mwanya kũkonya ũthũkũmi woo, na ala matavikĩa kwĩthĩwa na mavalũa asu kumanwa na ũkwati woo mũnini, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. Ĩseso yĩu yĩtongoew'a na Dickson Musyoki Maũndũ, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MCA Kangundo ya Katĩ, vala maovisaa ma volisi ma lelũnĩ o namo mevikĩte kyathĩnĩ kĩu kĩwanzanĩ kya Kainga Stadium, Kangundo. Boniface Mutisya nũvikie kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya maũvoo mailyĩ ta ũũ. Mvuũkyo kwa athũkũmi na atwai aa ma tũmota ĩtina wa kũkwata mavalũa moo metĩkĩlya malelũnĩ, o na kwĩthĩwa methĩĩtwe na ũtũĩka kwĩkala wĩanĩ woo kwa ĩlungu ya saa mate na mavalũa aa, ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũvikĩĩa na ũmakwata. Maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana yu methĩwa na ĩvinda yololo nthĩnĩ wa ũthũkũmi, na ĩngĩ kũkũlya atongoi kũendeea na ũmakwata mbau nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Na twĩ na ũtanu mũno vyũ ĩtina wa kĩĩo kĩnene kyakwa kũĩa andũ ma bodaboda ala masomie na mayaakwata license. Ũmũnthĩ, mbee wa anake 200 nĩmakwata license, na nengĩ ve o mũvango wa ala matanavikĩa kũkwata, matwawe sukulu masome. O ĩngĩ aya nĩmavikĩa na ũkwata maũvundĩsyo kana maũmanyĩsyo me mwanya maũmatetheesya nthĩnĩ wa ũthũkũmi, o ũndũ ũmwe na kwongelanga maũndũ ma ũseseei ĩla me wĩanĩ woo. Ũvoo wa mbanga nĩũolekete, na nengĩ security, nĩtĩkwenda twĩthwe na security nesa, na tũitetheanĩsya. Na nĩtũũtũnga mũvea. Ala angĩ maatĩĩe o mwenendo wa ũsu ũmwe wonie atũtethye ithyĩ ta wana bodaboda. Kwoou ala angĩ maatĩĩe mwendo ũsu matũtethye, nũndũ nĩtwĩthaa tũyenda ta insurance, ve angĩ matanasoma matwawe sukulu. Dickson Musyoki nake aineena ĩtina wa kyathĩ kĩĩ nĩwamakũlya aa matwai ma tũmota kũeka ũtũmĩa kana kũtũla mĩao ya malelũnĩ, o vamwe na akua namo kwĩthĩwa maiweta na kũeka ũvindĩĩsya yĩla matũmĩka naĩ me malelũnĩ kana syalonĩ syoo. O ĩngĩ nĩwakany'a ateti ala me na ĩsilya ĩthũku ya ũtũmĩa atwai ma tũmota kana ene nthĩ naĩ, na kũĩkĩĩthya kana kyonthe kĩla meũtethya nĩkyeethĩwa kĩ ũunĩko kwĩ mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti. Kĩsio kĩĩ kya Kangundo Central Ward na Kangundo in particular kĩikethĩawa na incidents sya bodaboda, accident na syĩndũ ila ingĩ, nĩtũũkwatanĩa namo. Kwondũ ũu andũ ala ateti mũkũincite andũ ma bodaboda nĩ syana sitũ na mwai na inawa. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo ya katĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tilika ndũnyũ kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta mũthenyanĩ wa ĩyoo. Atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi nĩmateta nĩ kumana na mathooa ma malĩu ta mambĩĩsye kwambata. Ngewa ĩĩ yeewa nĩ athooi na ala mevikĩte sokonĩ ũsu kũtũnya nĩ kumanwa na kĩĩ vala ũkũlyo waumwa kũla kwĩ silikalĩ kũkunĩkĩla mathooa ma mauta na ala maendee na kwambatya ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Ũtandĩthya nĩ ĩmwe katĩ wa ila siendee ũkũnĩka kumana na kũendeea kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya. Sokonĩ wa Kibwezi na vala atandĩthya aingĩ mekwatasya malĩu moo kuma kaũntĩnĩ sya nza maikũnĩka mũno kumana na ĩtambya yĩĩ. Soko wa ũmũnthĩ twĩna challenge kya mathooa, ikosi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ, na kũu mũndũ e prefer kũũa ĩlu kana ĩnyanya, nũndũ nauwe kelĩ kana katatũ, lakini ikosi yĩuĩka nũndũ nĩkwenda manyanya, malu, kĩtũngũũ. Ĩkinya yĩo yĩ kwa athooi ala mavika sokonĩ ũũ kũũa syĩndũ kĩvathũkany'o. Maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya o na athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda lakini thooa nũmaemie. Walya ũsisya, mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Nĩũkĩte kũũa manyanya na makobisi na syĩndũ mbingĩ, lakini neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkobisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyemie vyũ vaa Kibwezi. Ĩũlũ wa kwenda silikalĩ kũsesea ene nthĩ kwa wongeleku wa mathooa aa ma mauta, atandĩthya mayenda silikalĩ kũsesea viasala syoo na ila siendee na ũkũnĩka kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ithyĩ amama, matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla yĩthĩte ĩilika ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ nde na ũwezo na nde na ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a nakwa na kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV. Ndikwatya kana nĩwavikĩĩa na kũmanya maũndũ ala mavikĩe na ũkĩtĩka. Wethĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwetha itwalĩle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nditũngĩa mũvea onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo. Tũkomane saa 3:30 ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩũtia mokonĩ make Faith wa Mackenzie. Kwa oyu, tiwa nesa.